Ame sam o Rom Kalderash anda Francuzo, na feri Kalderash, mai si amentar avero Rom but, Lovarea, Ciurearea, Mieshti, ai kavero Rom anda kaver vitsi. Sam amburim 5000 jene, ko sa le juvlea ai le shavore. But anda amende si kai train sar mai anglal, han, pen, gulain, keren praznikorja, gulain, keren praznikori. Si le so von mangen, nai chore, keren praznikorja, train sar mai mishto. Sam Rom Kalderasha, Lovarea, Ciurearea, Mieshti. Amari buchi si te keras buchi kal gaje sar te anosaras, te chukisaras. But komponisam. Savore anda amende pachean pe ando Del. Phenas anda mui, ma chachimasa chi keras so mangel o Del. O Del chi phenel amenge feri te xas, ai te pias, ai te khelas. Numa te rudisavas leste, te mangas lestar ke vo si amaro dad. Vo del ame so si ame, o manro, o pimos kai si ame, sa vo del amenge sa, jenas ke lestar avel. Trubul na ferdi te keras pe amari, ma te keras pe leski, so vo mangel. Trubul te dikhas so mangel o Del amendar. Janas ke sa le Rom andi lumea kai si, kai godi, ande sako them, phenen pacheam ando Del. Ta katka si le Rom kai beshen ando Francuzo mai tele but. Vina kala Rom si uni ambolde sar amende, uni nai. Kala Rom train pale mishto. Le phuvia kai si kathe, le khera kai dikhen, lenge si. Katka si miri familia, me sim anda e familia, anda e kumpania le chukoresti. Numa miri mami sas anda le belkesti. Sar ke dikhen, amare juvlea si perendel thalia sar sas mai anglal, dikhen muklea e lumea. Kadala Rom si kai phenas lenge ame le belkesti. Na mora sim lentar pa miri mami. Von si but ando Francuzo. Amburim 500 jene. Pala lende aven tuche le jingeresti. Aver si 600 Rom. But komponi si ando Francuzo. Ai but anda lende avile ando Del. Nais e Devleske, ke von janen o zakono le Devlesko sar janas ame. Drago amenge kana sim manush andal thema kai aven te dikhen ai te ashunen e vorba le Devleski. Nai ferdi Rom ando Francuzo, mai si ande sa le thema krugom. Janas ke ando Francuzo si but Rom. Mai si ande Anglia, mai si ande Spania, mai si ande Italia, ai kathe mai si ando Belgico. Butivar amendar le Rom ando Francuzo jan ando Belgico ke nai duro. Sar kathe dikhen miri familia. Muro nepoto, leske juvli, leske shovora, akana barele. Nai len sama ke dikhen le barea kada jungale. Ke ande but thema, ande but foruria nai me kai te beshas. Ame ando Francuzo sam ande le khera, numa kana si milai, jas gava vai andel thema, ai nai so ame mangas. Postingo si ek Rom kai bushol Jojo, anda e Belgica. Si ame kothe khangeri, ta katka leske juvli. Kothe si 200 Rom kai si bolde. Butivar ame jas ke nai duro amendar. 2 časura vai 3 matora arasas. Kai godi dikhena vurdon romano, ake si pe late o Trušulo, sar katka, Penen ke kola si amencar ando Del. Le Rom ande Belgika sar anda yek familia si, kako si moro nepoto, kai gelo lende te dikhel le. Me džav butivar, avi o fardi kai si akana ando Suedo, sas lendar but berša, but šon. Gelo lencar džilabadjas, dža duma pa o Del, andža le ka o Del. Ai akana si anda lende but bolde. Man si ma but nepoti pasa o Paris, katka moro nepoto Valodia, peska familiasa, bešel. Te na gindin le manuš ande thema ke ame sam čore. Či sam barvale, ma či sam čore. E khangeri le Romengi si ando Paris, kothe sam amburim 2 vai 300 o Rom. O Kristo mulo para amare bezeha, numa akana ustilo phenel kathe ande vorba le Devleski. Kon si le Devlesa žal inčhal o plai, kon nai le Devlesa perel ande paha. Te ačharas pai, ke o Del phenjas ande peski vorba, kudo kai pačela pe ande mande, ai bolela pe, avela boldo. Ame či ambalas le šavoren, ke le šavoren skipime, ke von či kerde bezeha. O Del phenjas, muken te aven mande le čhinore, ke lengo si o rajo. Ame ambalas ferdi le baren, kudalen kai mangen pe, kai čaren ke o Del avilo pala lende, ke čhunisarja pala lende, ke akana avel te skipil le. Kathe amaro phral, o Lulu, sikaila amenge sar ambolelas o Del mai anglal ande lumia, ai ame sa kajas keras sar les tek šalo. Amare terne džilaben le Devleske. Šukar džilja kai ame kerdjam. Ai kai tume ašundjan mai anglal. Sar vi tume dikhen kathe, but anda amare terne len o bolipe. Hi la sama kon si Rom, Čorari, Lovari, Kalderaša, vaj aver. Hi la sama kon si Rom, vaj Sinto, vaj Gitano. Ame kamas le Devles, ando anav le Devlesko bolas sa kadola manušen kaj mangen pe amendar, kaj paťam pe ko Del sastipi. Kado Rom si Čorari. Anda le paleste. Anda amari khangeri aven but narodo anda sa e lumia, numa maj but o Rom, Romňa, šavore but. Ašunen e vorba le Devleski kaj phenas ame, kaj sam kothe, le phral. Kaj phenen amenge le pastoria. Ašunen e vorba le Devleski sar trubul, pušen univar ked či bažanen mišto, a ame dikhas e knižka le Devleski, a das li anglal, sar si ramome. O Stevo, o šav le Antoskasko, si anda amende o Rom o maj phuro kaj sluzil le Devles, aj sako data kaj aven Rom anda le thema, aven leste. Ke vo sas butivar ande Amerika, ande Kanada, aj ando Meksiko, boldeas Romen kothe. Aj vi akana o Stevo lo ande Amerika familiasa. Putrav e Bible, ke Bible si o divano le Devlesko. Haj putrav la ando 45-to chapter Izaia, haj ando vers 22. Haj džinav so phenel o Del ande pesko divano. Phenel: Ambolden tume saore karing mande. Tume saore kaj san andol gorala lumeake. Ke me sum ferdi Del pe lumea. Haj me ferdi šaj skepiv tume. Sostar phenel o Del te amboldas ame karing leste? Sostar akharel ame o Del paša peste? Ke žanen ke de sar sas e lumea, o Damo či pačajal Devlesko muj, le benge, aj de atunči le manuš sas proklecime lestar. A o Del mekleas sas ek kris pe lumea, le manuš kaj keren bezerha, kodolas te žan ande para, ando čino. E vorba le Devleski phenel ke saore ande ek džes te meras, aj pala amari martea naj gata, ma trobul te nakhas angla e kris le Devleski. Aj kon čhavela manuš Devlesko, kodo žal ande para. Sako džes, kaj godi sam, ande vareso godi them, kaj ame sam, kaj sujisras le Devles. Vaj ke aven amende le Rom anda le kaver thema. Ame das doma pa e vorba le Devleski. Na ke phenende, numa so del ame o Del te keras. So del ame o Del te phenas lesko zakono. Aj univar kana si nasvale ande le spiti, amare phral, vaj me, žas te rudisaras, ke o Del phenjas ande peske vorba, žan, žan ando gor la lumiako, aj tron le Vas pe nasvale ande muro anav, Rudžin. Tume rudžin ma, me sastearav. Me sim Del kaj si ma sa e putarea. Na ke ferdi das duma ande mare khangeria, numa las univar bari komnoti. Khudisaras butivar le Devleske. Vi ame le Rom, ande amari ship romani, aj le gajle pe pengi ship. Si amentar but sinturea, kaj na ferdi džilaben anda muj, ma vi ande gitari, vaj ande violinuri. Von si le pervo ande lumea kaj vile ka Del, aj dile me pesa atunči. Drag amenge lenge džilea, ke von thode but vorbi le Devleske ande penge muzika. O Del kamel sa la lumea. Vi le baren, vi le šavoren, vi le jekhe manušes. Del o Del zor. Šavale romale, kerah buči ke musa te traisarah pe lumea. Numa o Del akhardea ame te kerah lehki buči, mai anglal sar amari. Akhardea ame peste te žas ande sa i lumea. Me sim o šav le Savkaho, bušuvav Nono, andal Kăldăraș. Aj kerah buči harkuji, te trail mri familia, te has, te pias. Aj kana si ma vremea, žav te kerah buči le Devleske. O Del phendea ande peski vorba, te žas pe sa i lumea, te phenah leski vorba, aj te das duma pa leste, te phenas sa le romenge so kerdea o Del pal amende, kaj dea peske šaves. Aj si mas ande but sema. Si ma ande Amerika e bari. Aj lem sa i Amerika angla mande, dikhlem bute romen. Aj vi kotse mangen le Rom te mai avas te keras khangerea romane, sar kaj kerdeam ande but sema. Aj mai gelem ande but sema aver, si ma ande Grecia, si ma ande Špania, si ma ande Italia, ande but sema, ando Belžiko, aj sa le Rom, sa kadea mangen te kerah khangărea romane. Ma kana so dikhăn ande kado drama, kadia drama sikavav tumengă kă vi me kărav buči harkui, kašte te na, kă či den ame khonik love, ame da hamendar love, kaj žah andăl cema, te phenah le romengă pa sunto drago Del, so kărdea o Del pala sai lumea, sostar dea pe kă šaves pe kadia lumea ta mulo pe kodo trušul, te iertil le băzăha. Me bušuav Mate, sim kalderaš andali familia Čokoresti. Mări buči si te ramosarav. Numa ramosarava kada ferdi le Devleske, ke kamav te kerav e Bibla, e vorba le Devleski romanes. Akana mangav tume te ašunen le gilea amare šejange. O Kolea mangel mandar te rudisarav sa le narodoske kon godi dikhel kadia drama. Naisto ke Devla ke des ame kodia godi sako djes, te das numa pa tute. Kon godi si kathe Rom, Romnja, šavore, anda savi kompania vo avela, del les Devla bah, sastimos. Del les Devla te avel les sako djes le kurbanro te hal, te na avel čova bokhalo, te del les o Del mai but so de vo mangel, te ažutil vi le kavren. Numa Devla ame kamas, kon godi dikhel kadia drama, te avel skipime, te avel vi vo sar amende, te thol le čanga ai te rudil pe, sar kame rudisavas, del les zor, del les kočulo kamipe, del les Devla so vo mangel, sako manušes ande sai lumea, naisto ke Devla, ke ailan te skibisas ame saoren, naisto ke nagata numa trivar, e Dadeske, e Šaveske, ai Sunto Duhoske. Amen.